Halo, kita jumpa kembali, bos. Pagi hari ini kami mau bawa Vario bos pet 58. Nah nih teman-teman, boleh kita lihat. Nah ini bobotnya kita di sini kosongin. Di sini kita kosongin yang bobotnya di sepeda 58 yang bisa copot pasang gaspul. Ini saringannya teman-teman, sepeda 58. Lalu kita pasang lalu ini tutupnya kita bikin yang bisa pasang baut di sini nih, bibirnya bisa pasang baut. Ini dari teman-teman tinggal kita nyambung saringan dong gitu.
Nah ini teman-teman, ini sudah jadi nih, tinggal pasang gaspol. Tapi sayang motornya nggak ada, dibawa yang sama yang punyanya. Udah sampai sini dulu teman-teman. Teman-teman kalau nonton video saya jangan lupa pencet subscribe, dukung Akyun knalpot. Dadah, sampai jumpa.